Ухтаса волонтёръяс отсалісны неминуча веськалысьяслы. Февраль заводитчигӧн карын сотчис 71 арӧса пенсионеркалӧн патера. Ань пиыскӧд вермисны кольны шогыскӧд ӧтнаныс. Но юӧрыс воис Ухтаспас доброволечьяслӧн шӧринӧ. Вокзальнӧй улица, керка подъездын ӧнӧдз сулалӧ сотчӧм дук. 71 арӧса Зоя Коробовалӧн сотчис патера. Ачыс олӧма морт да пиыс эз доймавны, а оланіныс ёна сотчис. Став техника, стенъяс, пӧтӧлӧк, эмбур, паськӧм, ставыс сыліс да сьӧдасис. Овны лэдзис соседка. Водзын ыджыд дзоньтасьӧм, и тайӧс вӧчны абу кокни. Я то, что работаю на ЖД вокзале. Ме со уджала кӧрт туй вокзалын, мыськася 20 во нин. И со Вася, коді сэні отсасьӧ, волонтёр, коляскаыс да мый да, ми тадзи тӧдмасим, и со шуис отсавны. Вошӧм йӧзӧс корсьӧм кындзи Василий Гермогенов веськӧдлӧ Ухтаспас шӧринӧн. Ӧтуввезысь сэні тӧдмалісны пӧжар йылысь и шуисны отсавны. Патера пелькӧдісны, ӧні отсалӧны дзоньтасьны. Вайӧны Саморессянь стрӧитчан материалӧдз. Тут всё зависит, конечно, от свободного наличия времени. Тані колӧ видзӧдны кад вылӧ. Миян вермасны и сизим морт лоны, вермасны и кыкӧн зільны, кодлӧн мыйта прӧст кад и коді мыйӧн вермӧ отсавны. Уджыс зэв уна, колӧ вежны би, провод, дзоньтавны стенъяс, пуктыны выль ӧшиньяс, балкон ӧдзӧсъяс джодж. И мыйӧн унджык лоас отсасьысь, уджыс зільджыка эштас. И йӧз воасны бӧр гортас. И та вӧсна бур вӧчысьяслӧн шӧрин виччысьӧ окотитысьясӧс.